Kepada beliau kita persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana min tin, tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa qala fi ayatin ukhra, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Sadaqallahul azim. Puja geutanyoe bandum geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana uleh Allah mantong neubri keuseumpatan, mantong neubri keuseuhatan, keuseuhatan jasmani dan keuseuhatan rohani, hingga ka dapat geutanyoe meusapat dalam saboh rumoh, teumpat geutanyoe beurubudiyah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu masjid yang disebut dengan Baitullah, rumoh Allah, artinya rumoh teumpat geutanyoe ibadat keupada Allah. Juga uleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neucurahkan berbagai macam rahmat, berbagai macam nikmat keupada geutanyoe seulaku hamba-Nya. Istimewa sekali dua boh nikmat yang diumpamakan oleh ulama sebagai permata, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Pakon geuumpamakan oleh ulama sebagai permata? Karena iman nyang na di dalam dada geutanyoe, Islam nyang na pada geutanyoe, han leunyap di dalam apui, walau apui nyang sangat gét tutong, nyang keukayée ngon tapuih apui aneuëk batée, nyan apui hana pat tapeugah suweuem, apui nuraka, iman nyang na lam dada teutap bercahaya. Keumudian, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe peutrok keupada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet dan saleuem keupada keuluwarganya dan keupada sahabatnya bandum, keupada seuluruh ulama mutakaddimin, ulama salaf, ulama mutaakhirin, ulama khalaf, dan ulama ahli masa, ulama nyang muktabar sampai pada saat jinoe. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama Abu Imum Syik bersama anggotanya. Nyang ulôn tuan muliakan, Ketua Panitia Masjid, Ketua Remaja Masjid bersama anggotanya. Nyang ulôn tuan hormati, seluruh geusyik nyang na dalam keumasjidan nyoe, dan seuluruh teungku imum nyang na di dalam keumasjidan nyoe, dan nyang lôn tuan muliakan, hadirin hadirat jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah, istimewa sekali penghormatan tuan kepada panitia majelis yang telah bersusah payah membentuk, merangkul demi berjalannya majelis taklim yang geutanyoe muliakan. Unan majelis taklim Arbabul Hijjah yang mulia. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam sagoe agama neubri tugas kepada geutanyoe lhée boh tugas. Di dalam bidang agama, Allah neubri tugas kepada geutanyoe lhée macam tugas. Deungon lhée macam tugas nyang neubri uleh Allah kepada geutanyoe, bila geutanyoe jalankan dengan sesungguhnya, agama geutanyoe insya Allah bertahan. Tapi lhée boh tugas nyang neubri uleh Allah han tatem geutanyoe jalankan, nyoe dikhawatirkan dan pasti, kon dikhawatirkan, pasti agama geutanyoe akan binasa. Dan tugas nyang ka neubri uleh Allah Subhanahu wa Taala lhée macam tugas nyan, Allah tetap neupantau geutanyoe. Neupantau geutanyoe uleh Allah deungon lhée boh sifeuet nyan. Peue na tapeubuet tugas nyang neubri lé Allah atawa hana, Allah neupantau deungon lhée boh sifeuet Allah. Nyang peurtama, neupantau geutanyoe deungon sifeuet ilmu. Artinya, Allah selalu mengetahui apakah tugas nyang ka neupeuduek bak tanyoe na tapeubuet atawa hana. Nyang keudua, deungon sifeuet basarnya, Allah melihat. Tugas nyang ka neubri bak tanyoe Allah na tapeubuet atawa hana, Allah selalu neukalon. Nyang keulhée, deungon sifeuet samaknya, mendengar. Tugas nyang neubri bak tanyoe uleh Allah lhée macam nyan, na tapeugah-peugah atawa hana, Allah neupantau deungon sifeuet samak, deungon sifeuet mendengarnya. Jadi, oleh karena nyan, kaum muslimin, bila memang geutanyoe ingin jroh dalam pantauan Allah, laksanakanlah tugas lhée boh nyang neubri uleh Allah. Peue tugas nyan? Nyang peurtama, tabeuet. Nyan tugas nyang peurtama. Utlubul ilma. Mita ileumé. Lam bahasa Aceh, jak beuet. Dan surat nyang peurtama nyang neupeutrön uleh Allah adalah surat yang menunjukkan perintah menuntut ilmu. Iqra. Baca. Baca adalah jalan untuk mendapat ilmu. Nyang meunan surat nyang phôn nyang neupeutrön lé Allah kepada Nabi geutanyoe di masa Nabi lam Gua Hira adalah surat perintah menuntut ilmu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nyang leubeh gét geutanyoe tuntut ilmu adalah nyoe lagée nyoe, lam jamaah ramé, daripada sidroe gurée, sidroe murit. Jadi geutanyoe han carông. Nah, pakon han carông? Karena meunyoe ramé teuh, geutanyoe han tajeuet teumanyong, lé ureuëng laén geujeuet teumanyong. Deungon geuteumanyong lé ureuëng laén, jawaban nyang geubri lé gurée manfaat keu geutanyoe nyang hana tatu'oh teumanyong. Nyoe lah, nyoe tapreh siat teuk kuota geutanyoe, lé jeuet tajaweueb boh teuk lé. Ya. Ka. Majelis taklim, jamaah ilmu, majelis zikir, nyoe saban. Majelis zikir, majelis ilmu, majelis taklim, nyoe saban. Óh neukheun lé Nabi majelis zikir, itulah majelis ilmu. Óh neukheun lé Nabi majelis ilmu, nyan kheueh dimaksud majelis zikir. Kon berarti majelis zikir cuma berzikir la ilaha illallah, subhanallah, tabeuet lagée nyoe hana geukheun majelis zikir, kon. Nyoe tabeuet lagée nyoe namanya majelis zikir cit. Jadi Rasulullah neupeugah bak sahabat nyan, "Wahai sahabat lôn, apabila ureuëng droeneuh," nyang geukheun lé Nabi bak sahabat, "tajak-jak di ateueh peurmukaan bumoe nyoe ho nyang tajak, bila bak tajak-jak nyan takalon tarumpok saboh keubun syeuruga, nyan tapiôh lam keubun nyan, tatamong lam keubun syeuruga nyan." Jadi sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyang toh keubun syeuruga di dunia? Ya Rasulullah, nyang toh keubun syeuruga di dunia?" Rasulullah neujaweueb, "Keubun syeuruga di dunia adalah majelis ilmu, teumpat beuet, jamaah beuet, nyan majelis syeuruga di dunia." Peue makna jih? Beumakna, kaum muslimin, geutanyoe hak tamucapkan alhamdulillah, neupeuruh geutanyoe lé Allah dalam majelis ilmu yang disebut oleh Nabi adalah keubun syeuruga di dunia. Meunyoe keubun syeuruga di dunia, han mungkin rasanya uroe akhirat han jeuet keu keubun syeuruga. Kemudian oleh Nabi neukheun bak Ibnu Mas'ud, "Wahai Ibnu Mas'ud, apabila gata Ibnu Mas'ud taneuk kalon wajah-wajah ureuëng, muka-muka ureuëng nyang neupeumeurdeka lé Allah daripada apui nuraka, kalonlah keupada wajah talibul ilmi. Bila gata taneuk kalon muka ureuëng nyang neupeumeurdeka lé Allah daripada apui nuraka, kalonlah keupada muka ureuëng nyang nuntut ilmu di dunia." Jadi, deungon hadis Rasulullah, geutanyoe hak taucapkan alhamdulillah dan majelis taklim hak dipertahankan karena keubun syeuruga, keubun syeuruga dan wajah-wajah geutanyoe bandum adalah wajah ureuëng nyang neupeumeurdeka lé Allah daripada apui nuraka Jahannam. Nyan nyang peurtama, tugas nyang neubri keupada lé Allah adalah meununtut ilmu. Ka, tugas nyang keudua, lheueh na ilmu, peubuet. Lagée Nabi, Nabi phon neubeuet bak Jibril. Lheueh na ilmu, Nabi neupeubuet lagée nyang ka lheueh neubeuet. Meunyoe meunan di geutanyoe lagée nyan cit. Seuteulah tateupeue, ét nyang tateupeue tapeubuet. Kareuna meunyoe hana tasambong ilmu deungon peubuet, ilmu geutanyoe hana arti. Kareuna tujuan ilmu adalah kon untuk peugah-peugah. Tapi tujuan ilmu untuk peubuet. Dan dua macam nyoe. Mita ilmu ngon peubuet bila talaksanakan, lagée lôn peugah bunoe, agama bertahan dan geukheun geutanyoe ureuëng bela agama. Tapi apabila dua macam nyoe han tapeubuet, mita ilmu ngon peubuet, geukheun geutanyoe ureuëng reuloh agama. Karena buet geutanyoe nyang jeuet keu binasa agama, nyang peurtama, Na iéleumé hana tapeubuet. Nyan saboh. Peukara nyang jeuet keu reuloh agama. Na iéleumé hana tapeubuet. Peue lom nyang geutanyoe jiteupeue lé ureuëng geutanyoe ureuëng le iéleumé. Nyoe lagée ma, kadang ka jikheun lé ureuëng keu geutanyoe ureuëng malém. Kadang. Ya, ban. Musém jaoe blang, asa uroe hana tawoe. Babeh ceumacah beh uteuk. Babeh keumeukoh beh uteuk. Jadi sagoe jih na ureuëng cit, kon teungku jipakat deungon jak di awoe dan seumayang asa. Hai, teungku lam kuwoe. Asa karab mugreb. Jadi sangat bahaya. Jadi na iéleumé hana tapeubuet. Nyan ka macam. Reuloh agama. Nyang keudua, hana iéleumé, han tatem beuet. Hana iéleumé, han tatem beuet. Taseumeugah tatem. Taduek bak keudè tapeugah huköm. Meunurot lôn kon meunan huköm. Geutanyoe kon ureuëng beuet. Kiban dan peugah meunurot lôn kon meunan huköm. Nyan nyang keudua, hana iéleumé, han tatem beuet. Nyang keulhée, binasa agama, tapeubuet hana iéleumé. Lôn ulang, nyang peutama na iéleumé, hana tapeubuet. Nyang keudua hana iéleumé, han tatem beuet. Nyang keulhée, tapeubuet hana iéleumé. Taseumayang tatem. Tapeubeutôi seumayang han tatem. Tajak samadiyah bak ureuëng meuninggai tatem. Tapeubeutôi samadiyah han tatem. Abéh bu-bu gob, abéh péng-péng gob, ya abéh geutanyoe meukeubut aja. Meuseu contoh. Tak, mudah-mudahan geutanyoe inoe ka beutôi. Ka na lam meurunoe. Meuseu contoh jih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan adak meusiribée goe takheun hana yum. Jadi lé ureuëng meukhauri nyang na pahala goe nyan seudeukah khauri. Nyang Allahumma ja'al ausil sawaba keu ureuëng meuninggai hana. Takirém tahadiah pahala keu ureuëng meuninggai hana. Pane pahala geutanyoe nyang kheun meudosa hana roh takheun. Pat hana cok pahala. Nah, jadi nyan keuh tapeubuet hana iéleumé. Nyan pih sadum bahaya ngon na iéleumé han tatem peubuet. Hadirin kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Kemudian yang keulhée, tugas geutanyoe lheueh tabeuet, tapeubuet keudroe, beuna peubeuet gob. Nyan nyang keulhée. Lagée Nabi. Nabi neubeuet, neupeubuet keudroe, neupeubeuet geutanyoe. Di geutanyoe beuna ban lhée macam nyan. Lheueh tabeuet, beuna tapeubuet, beuna tapeubeuet ureuëng laén meunurot sanggôp. Sanggôp tapeubeuet sidroe, sidroe tapeubeuet. Hana sanggôp tapeudong balée, bak keudè kupi jeuet tasong beuet. Hana suah peudong balée. Eunteuk malam roh nan langkah. Hana saho pih. Meunyoe meunan meunoe. Lihat peungeulung siat malam jeuet. Ho neujak? Lôn neujak meuseujid. Peue tan na meuseujid? Hai na beu bacut, teuma neubantu lé peungon bèk sidroe bak lôn jak. Nyan ban cara tapakat. Tapi kupi-kupi lé, tapi ié lé. Mahai teunjak. Ya, ka lhèe macam nyan. Tabeuet, tapeubuet, dan na tapeurunoe ureueng laén. Nyoe nyang neutuntut uleh Allah pada geutanyoe adalah beuikhlas. Karena lhèe macam nyan ibadat. Tabeuet ibadat, tapeubuet ibadat, tapeubeuet ureueng laén ibadat. Karena buet geutanyoe udép i donya, siuroe keu siuroe, bahkan kadang-kadang malam-malam na tapeubuet, teubagi lhèe. Toh teubagi lhèe buet geutanyoe. Nyang peurtama, buet geutanyoe nyang jeulaih nan jih ibadat. Jeulaih nan ibadat seucara zahir ilèe. Eunteuk apakah lé Allah neukheun ibadat atawa hana, nyan teuk. Nyoe nyang seucara lahé ilèe, nyang peurtama bahagian buet geutanyoe ibadat, seumbahyang. Nyoe hana soe keu jeuet kheun nyan kon ibadat. Puasa geutanyoe, meuseudeukah geutanyoe, haji geutanyoe, seumbahyang sunat geutanyoe, puasa sunat geutanyoe, hana soe keuneuk kheun nyan kon ibadat. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, jeulaih kon ibadat. Nyang keudua, jeulaih buet kon ibadat. Adak takheun ibadat han tem. Peubuet, nonton bola. Hana ureueng kheun lom nyan ibadat. Nonton sinetron. Nyan gohlom na ureueng kheun nyan ibadat. Bahkan taniet nyoe kunonton sinetron sampai poh 12 nyoe beu le pahala bak Allah, ibadat. Ngon nyan desya teuh. Karena nyan kon ibadat. Ka. Kemudian bahagian nyang keulhèe. Buet geutanyoe nyang di teungoh-teungoh antara ibadat ngon kon ibadat. Tagot keu ibadat item, tagot keu kon ibadat item. Toh buet nyan, buet geutanyoe mita raseuki. Buet geutanyoe mita raseuki. Nyan meunyoe taniet ngon mita raseuki untuk, meunyoe lé ureueng agam, nafakah kepada keluarga, nafakah kepada aneuk, beulanja kepada aneuk untuk menuntut ilmu, membantu pembangunan agama. Kalau na kelebihan untuk membantu fakir, miskin dan aneuk yatim. Nyan mita raseuki geutanyoe menjadi ibadat dan na pahala. Bak tajak u blang nyan na pahala meunyoe meunan taniet. Tapi bila hana takasat mita raseuki geutanyoe keu ibadat, bahkan kadang na takasat até untuk meuseunang-seunang di dunia, untuk poya-poya di dunia. Nyan mita raseuki geutanyoe adalah menjadi bahagian dunia. Hana ibadat dan hana pahala bak jak u blang geutanyoe. Adak jeuet lhèe boh bahagian buet geutanyoe siuroe keu siuroe. Dua boh bahagian tapeujeuet keu buet ibadat, tapeujeuet keu akhirat. Nyang peurtama sijeulaih buet ibadat, masalah seumbahyang, puasa. Nyang keudua mita raseuki geutanyoe tapeujeuet keu ibadat deungon niat nyang baik. Buet nyang ka tapeujeuet keu ibadat nyoe nyang neulakée lé Allah. Seumoga ibadat geutanyoe beuneukheun ibadat ulée Allah, neuboh syarat ulée Allah saboh, yaitu ikhlas. Nyan syarat ibadat geutanyoe supaya neukheun ibadat ulée Allah. Pakai syarat nyang neuboh lé Allah, ikhlas. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Sibarang kasoe nyang geutanyoe nyang ingin berjumpa dengan Allah, ingin bertemu dengan Allah, kerjakanlah amal yang baik. Amal yang baik, amal yang jelas ibadat, dan amal mita rezeki geutanyoe dengan niat yang baik, dengan niat yang jroh juga menjadi amalan salihah. Wala yusyrik bi'ibadati rabbi ahada. Bék dipeusyarikat bak ibadat keu Tuhan, bék peusyarikat ibadat ngon ureuëng laén nyang kon Allah. Artinya, bék na ria. Seumbahyang geutanyoe, nyoe tajak beuet malam nyoe. Peue hana mangat ngon imum syiek? Atau ikhlas karena peurintah Allah? Memang taingat nyoe lôn jak karena peurintah Allah, itulah namanya ikhlas. Tapi meunyoe taingat nyoe lôn jak karena emosi, malée teuteungoh watée meurumpok, nyoe hana tajak. Itu tidak ikhlas. Hana ikhlas ka hana malam nyoe ukeue bék ikhlas. Ukeue bék ikhlas. Ya. Nah. Kemudian di ayat lain Allah neupeugah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Allah hana neupeurintah, keucuali nyang neupeurintah ulée Allah ibadat nyang disertai ikhlas. Ibadat nyang na ikhlas. Saban lagée neukheun lé Allah, meunyoe ka seubayang kon kareuna lôn, sabé ka seubayang keudeh. Meunyoe ka meuseudeukah kon kareuna lôn, sabé ka meuseudeukah keudeh. Saban lagée meunan neukheun lé Allah. Meunyoe ka na ibadat keu lôn, beuikhlas, beukareuna lôn. Nyan ban nyang neuyue lé Allah. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah, teuma kiban nyang geukheun ikhlas? Ikhlas na lhée boh tingkat. Pakon ikhlas na lhée boh tingkat? Karena tingkatan geutanyoe hamba Allah terbagi lhée. Tingkatan geutanyoe. Khawas. Khawasil khawas lé nomor atas. Orang yang khusus di atas yang khusus. Ureuëng nomor pertama. Kemudian nomor yang kedua, khawas. Nomor nyang keulhée, nyan keuh nomor geutanyoe, awam. Ikhlas yang paling tinggi adalah ikhlas pada orang nomor tingkat pertama. Orang khawasil khawas. Para nabi-nabi, para aulia-aulia Allah. Nyan ureuëng nyan jiduek bak ikhlas nomor tingkat pertama. Beribadat kepada Allah adalah semata-mata ibadat. Hana mengharap balasan di dunia dan hana mengharap balasan di akhirat. Kon untuk seunang udeb donya, kon untuk mudah rezeki, dan kon untuk tamong syurga, kon untuk jiôh daripada neraka. Jadi, ibadat kepada Allah semata-mata taat atas perintah Allah. Keupeue seumayang nyan, keupeue meuseudeukah nyan, keupeue naik haji? Nak tamong syurga? Bukan. Peue cit? Perintah Allah. Lôn hamba Allah. Lôn teutap patuh perintah Allah. Singoh uroe akhirat, Allah lôn ho nyang geuba, teuseurah pada Allah. Allah Maha Kuasa. Nyoe ikhlas tingkat pertama. Mungkin geutanyoe han ék taék keunan. Kadang sigoe-goe ék cit. Sabab iman geutanyoe mantong meulap-lap. Kiban meulap-lap iman geutanyoe, nyan teuk tapeugah ikhlas lé babeh. Nah, ikhlas tingkat yang kedua pada ureuëng khawas. Nyoe di gobnyan beribadat kepada Allah hana mengharap balasan di dunia, tapi na geuharap balasan di akhirat. Hana geuharap balasan donya, tapi na geuharap balasan akhirat. Beuneubi syeuruga lé Allah, beuneupeujiôh daripada azab kubu deungon ibadat lôn. Bék, ya Allah, neupeutamong lôn dalam neuraka, nyan geuharap balasan akhirat, hana geuharap balasan di donya. Nyan ikhlas nomor dua. Kemudian ikhlas nomor lhée nyang jiduek pada ureuëng awam nyoe bak geutanyoe. Nyan di donya peureulée, akhirat peureulée tanyoe. Tabeuet u Waqiah, ya Allah, beumudah rezeki, beukaya lom. Kon mudah rezeki mantong, beukaya. Nyan bai tanyoe. Jadi saboh doa nyang sama-sama tabaca. Di ureuëng ikhlas pada nomor satu, khawasil khawas, juga na geubaca doa nyan. Di ureuëng ikhlas bak nomor dua, tingkat khawas, na geubaca doa nyan. Di ureuëng ikhlas tingkat keulhée, tingkat awam geutanyoe, na geubaca doa nyan. Peue doa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Meunyoe tabeumakna, ya Allah, neubri keu kamoe, ya Allah, bahagia di donya. Neubri keu kamoe, ya Allah, bahagia di akhirat. Neupeulindong kamoe, ya Allah, neupeulahra kamoe, ya Allah, daripada azab neuraka. Nyan di ureuëng ikhlas nomor pertama, nyan geubaca ibadat. Hana geucok makna. Keupeue baca doa nyan? Ibadat, bahkan doa itu adalah mukhul ibadah. Doa adalah otak daripada ibadat. Hana geutueng makna. Meutingat geutan keu makna nyan. Itu bacaan ibadat. Di ureuëng ikhlas bak tingkat keudua. Khawas, di gobnyan na geucok manfaat akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah, nyan hana geucok makna. Wa fil akhirati hasanah, nyan nyang geutueng. Di akhirat neubi kamoe beubahagia, wa qina azabannar, neupeulahra kamoe ya Allah daripada azab neuraka. Nyan geukasad, geutujuan keunan. Tapi beubahagia donya hana geutujuan. Nyoe ikhlas nomor dua. Kemudian nyang keulhée ata geutanyoe, Rabbana atina fid dunya hasanah. Beujroh udeb di donya di geutanyoe. Jikasat di até, "Ya Allah, beujroh udeb donya, meunyoe gohlom lôn meukawen, beumeuteumé linto nyang kaya." Nyan ban. Trok keunan di tanyoe niet teuh. Meunan sidroe agam. Beumeuteumé peurumoh nyang tari. Beu-ék kupeugöt rumoh nyang lagak. Trok keunan teuingat teuh. Nyan ban atina fid dunya hasanah lé geutanyoe. Wa fil akhirati hasanah. Di akhirat pih beujroh keu kamoe, ya Allah. Jadi bandua rot na tamaksud geutanyoe. Donya beujroh, akhirat beujroh. Mantong dalam golongan ikhlas. Walau ka hidup alam gleh. Yang penting ikhlas. Beribadat karena Allah, nyan makna ikhlas. Kon makna ikhlas bék meulakée-meulakée bak Allah, kon meunan. Ya, makna ikhlas beribadat karena Allah, berdoa pada Allah, memohon pada Allah. Ya, jadi kon makna ikhlas hana meulakée-meulakée bak Allah. Ka hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi, bunoe na lom cikot iman geutanyoe meulab-lab. Ya, iman geutanyoe meulab-lab. Jadi, iman nyoe na terbagi peuet. Iman na terbagi peuet bahagian. Yang pertama, tingkat iman lagée sot sabé. Hana ék treun lagée sot sabé. Dari phon sampai berakhir lagée sot sabé. Bahkan hana berakhir iman jih lagée sot sabé. Nyoe iman malaikat. Iman para malaikat. Nyoe lagée sot sabé iman, hana meutamah-tamah dan hana kureueng. Keujeuet hana meutamah iman malaikat, sabab ibadat malaikat hana bertambah. Keujeuet hana kureueng iman malaikat, karena malaikat hana berbuat maksiat. Iman malaikat hana meutamah. Simacam neuyue lé Allah ka simacam nyan sagai. Na malaikat nyang neuyue tasbeh lé Allah, ka keu subhanallah, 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 nyan, nyan tapi hana meutamah-tamah laén. Ya, nyan nyang pertama. Iman lagée sot sabé, hana meutamah, hana kureueng, yaitu iman malaikat. Yang kedua, iman selalu meutamah. Dari siuroe keu siuroe semakin bertambah. Semakin rayeuk derajat pada Allah. Nyoe iman nabi-nabi. Iman aulia-aulia. Pakon iman nabi semakin siuroe semakin bertambah. Iman aulia semakin siuroe semakin bertambah. Karena ibadat nabi, ibadat aulia semakin siuroe semakin bertambah. Kemudian yang keulhée, iman semakin berkurang. Kadang-kadang dikhawatirkan keu gadôh. Gadôh iman jadi kafir. Kureueng, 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 sampai gadôh iman ureuëng maksiat. Iman ureuëng maksiat. Seulama ureuëng maksiat nyoe han ék geukeukang droe geuh untuk geutaubat, nyoe maksiat geuh nyan seumaken beutambah. Seulama han ék paksa droe geuh untuk beutaubat, maksiat geuh nyan seumaken beutambah siuroe keu siuroe, iman ikut seumaken beukurang lagée seirama deungon beutambah maksiat geuh nyan. Nyoe dikhawatirkan iman geuh nyan akan gadôh. Nyan nyang innalillahi nyan. Kemudian nyang keupeuet, nyoe mungken bak ata geutanyoe, iman meulab-lab, naik turun. Sigoe-goe keu na watée cah teuh, adak jeuet bék taminah bak musala. Nyan watée cah teuh, bék taminah bak musala. Cok bongom sabah lom ratéb. Nyan icah, icah, ka icah iman. Singoh that bom sabah nyan 3 minggu teumé meuseulabah nyan. Nyan ban iman geutanyoe meulat-meulat. Jadi, naik turunlah. Pada saat geutanyoe ibadat dan kadang meutamah, iman bertambah. Pada saat geutanyoe berbuat maksiat, iman turun lagi. Nah, jadi lhèe macam, peuet macam tingkatan iman. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Lôn rasa, peue nyang teuma tasampaikan, leubeh dan kureueng, ulôn tuan lakèe meu'ah. Dan di ateueh peurhatian kaum ayah, kaum mak bandum, lôn ucapkan terima kasih. Dan lôn mohon majelis taklim geutanyoe sama-sama geutanyoe mohon pada Allah bertahan sampai seterusnya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian jinoe tatamong lagèe disampaikan oleh moderator. Baik. Terima kasih geutanyoe ucapkan kepada Ali. Mudah-mudahan peue mantong nyang teusampaikan bisa geutanyoe, bisa geutanyoe menjadikan ilmu bagi geutanyoe di dalam menjalani kehidupan di dunia yang sangat fana nyoe. Kemudian geutanyoe jinoe tamong dalam sesi berikutnya, yaitu tanya jawab. Terlebih dahulu, oleh panitia na mungkin ingin meunanya tadi pertanyaan. Yang pertama tadi, jinoe mungkin di gampông-gampông ka jeuet keu adat. Boh jakeuet peumeunasah. Kemudian nyang jeuet keu pertanyaan, sebenarnya soe buku imum nyang meulantik amé zakeuet. Jadi nyang tukang lantik amé zakeuet nyan nyang na di meunasah-meunasah soe untuk zaman jinoe. Karena meunyoe tabaca sekilas, cuba lagi. Jakeuet jinoe, bahkan kon jinoe, dari awai kon geumupakat jakeuet taboh meunasah. Nyan ban. Keupeue tujuan? Nyan ban. Nyoe walau hana peugah tujuan lé ureueng awai, tapi peuteupeue tujuan. Geupakat boh jakeuet u meunasah adalah jakeuet nyoe nak meurata. Nak meurata. Jadi meunyoe jakeuet boh maséng-maséng keudroe, nyoe keumungkinan na ureueng gasien lam gampông hana meurumpok jakeuet karena gobnyan hana syedara. Karena ka meuboh jakeuet keu syedara. Ya, ban. Jadi geupakatlah ureueng tuha dari awai boh u meunasah. Jadi 'oh tabagi nak meurata mandum meurumpok. Ha. Dan kalau rasa meunan tujuan, yakin lôn meunan tujuan. Ya, ban. Cuman nyang pertanyaan jih, amel zakeuet di gampông soe? Soe nyang lantik? Hai, meunyoe kamoe soe nyang lantik, kamoe soe, meunyoe gohlom soe, gohlom soe lantik. Oleh pemerintah jinoe di bidang zakeuet nyoe ka ibi hak keupada imum nyang na di gampông. Ya, ka ibi hak keupada imum nyang na di gampông. Sehingga Amel zakeuet jinoe di gampông dah imum gampông. Dan bidang zakeuet han jeuet geucampuri lé geusyik, nyoe lakée meu'ah. Han jeuet geucampuri lé geusyik nyan. Cuma lé geusyik geujaga bèk paké mantong. Nah, nyan hak geukelola lé Teungku Imum. Jadi leubeh hak oleh pemerintah kepada imum nyang na di gampông. Imum nyang di gampông nyan badan amel di gampông. Nyan ban. Teuma lé Teungku Imum han mungkin lah geukeureuja sidroe, teuntèe deuh bakat ngon, nyan teuseurah bak Teungku Imum. Kemudian yang kedua, jinoe keujadian jih le that melalui SMS ataupun kadang-kadang memang langsung tersebar berita-berita yang meresahkan. Nyang jeuet keu peurtanyaan jih tadi, peue teuma huköm tasebarkan SMS ataupun berita-berita yang memang meresahkan nyan? SMS yang isi berita yang meresahkan, mengacaukan, melalui HP nyan, huköm menyebarkan berita nyan. Nah, nyan ban. Nyan tawoe bak dasar. Meunyoe tujuan kheun keu gob, baru lam upat. Meunyoe tujuan untuk paké gob, nyan baru lam namimah, lam mirah. Nyan meunan sagai jih. Peue tujuan SMS nyan? Untuk kheun keu gob, nyan baru lam upat. Meunyoe tujuan SMS nyan untuk nak meupaké gob, nyan baru lam namimah. Ya, bak kheun keu si pulan, untuk balek kheun, si pulan kheun keu si pulen, akhé buet dua droe ureueng nyan paké. Nyan baru lam namimah. Ban dua macam nyan dosa rayeuk. Meuupat dosa rayeuk, namimah, babah haba, nak jimeupaké ureueng, nyan dosa rayeuk. Adak meuseu jameun na, sabab meupaké ureueng na ngon haba. Na meupaké ureueng ngon tulisan. Na meupaké ureueng jameun keu na peusadua ureueng kayèe, sadua lhèe peuet ngon tujoh gidong. Ha, kayèe gidong lé ayah tu. Ya, ban aja. Jadi, buet peupaké ureueng. Bèk ilèe ureueng tapeupaké, asèe tapeumeukab desya teuh. Bèk ilèe ureueng tapeupaké, asèe tapeumeukab, tacok asèe jih, tacok asèe nyoe, tapeumeukab desya teuh. Ha, nyan ban. Dari kalangan rukun jamaah yang ingin teumanyong langsung kepada Abi, nyoe dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini merupakan yang pertama yang menyangkut dengan untuk pahala kepada ahli waris, yaitu rumah ataupun keluarga. Peue meumada dengan tabeuet meutuléh bak kitab, meutuléh bak Sabila ataupun bak kitab Hidayah ataupun bak kitab Fathul Ulama. Ataupun Qul Huwallahu Ahad ataupun La ilaha illallah, tanyong pahala, trok pahala. Peue cit beumeucéh kaya cok tarekat bak ureueng nyang gurèe nyang laén. Mampu meumada deungon gurèe nyang bak mazhab bak Hidayah ataupun di Fathul Ulama ataupun bak Yanah ataupun bak Mahdi. Peue cit beumeucéh kaya cok tarekat. Nyoe saboh peurtanyaan. Nyang keudua, peurtanyaan nyang keudua, masalah trok pahala keupada ureueng syik geutanyoe. Peue na jih taseubut nan gobnyan hai, ataupun meumada takheun, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina." Nyan peue meumada lagée nyan? Nyoe dua boh pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Abu Ibu Syik di ateueh dua boh pertanyaan. Yang pertama, geutanyoe baca samadiyah atau baca tahlil kepada almarhum, ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh kepada Allah. Peu kheueh jeuet langsong tanyoe baca kulhu atau la ilaha illallah deungon hana tarekat, deungon hana tarekat, atau musti tajak tueng tarekat? Nah, peu kheueh tarekat Haddadiyah atau tarekat Syattariyah, pokok jih meulalui tacok tarekat bak gurée tarekat baru jeuet. Nah, ban. Atau jeuet deungon takalon lam kitab-kitab, baca kulhu, tadiyah pahala, peue tuah tarekat hari. Nah, ban. Meunyoe untuk keu ureuëng syik teuh. Ha, meunyoe untuk keu ureuëng syik teuh, keu ayah teuh, keu mak teuh, nyoe seb mantong ngon waladun salihun, aneuëk nyang saleh, ya doa lah. Karena geutanyoe, setiap anak Adam, apabila geutanyoe meuninggal, amal ibadat geutanyoe ék nan meuseutôb, mana ék nan meuseutôb hana meutamah lé. 50 barô meuteumé, ka keu 50. Pahala amalan hana meutamah lé, keucuali nyang na mantong meusambong-sambong meutamah lhée macam. Nyang peutama, seudeukah, bak itu nyang neutaseb lé ulama nyan wakaf, seudeukah jariah, wakaf. Nyang keudua, ilmu nyang beumanfaat, nyang pernah tabi-tabi keu hamba Allah. Ha, nyan pahala seulalu mengalir. Kemudian aneuk nyang saleh nyang meudoa kepada ibu bapaknya. Makna aneuk saleh adalah geuboh makna deungon Islam. Ya, aneuk nyang Islam diteupeu meudoa kepada ayah, kepada mak, nyan hana hijab. Nah, jadi meunyoe meunan jelas, meunyoe aneuk nyang meudoa kepada ayah droe atau pada mak droe, nyoe hana musti beuna tarekat. Nah. Kemudian dan meudoa keu arwah ureuëng nyang laén. Nah, peue musti beuna tarekat atau hana? Meunyoe na tarekat, rhab até teuh. Meunyoe hana tarekat, hana rhab até teuh. Ya, tameudoa keu ureuëng laén, keu droe teuh gohlom na. Keupeue tujuan meutarekat? Lam tarekat Samadiyah, 10 ribée keu droe ilée. Peue ata 10 ribée nyan? Teuboh droe ilée daripada apui nuraka. Ngon Samadiyah 10 ribée, 10 ribée goe. Teuboh droe ilée daripada api nuraka. Óh lheueh nyan 10 ribée keu ayah teuh. 10 ribée keu mak teuh. 10 ribée goe Samadiyah keu gurée nyang bi tarekat. Lheueh nyan barô tameudoa keu ureuëng laén, ka rhab até teuh. Jadi meunyoe hana droe teuh tapeumeurdeka ilée daripada apui nuraka, kiban taneuk ruweueng gob daripada nuraka, droe taduek lam nuraka. Meunan lah kira-kira. Artinya, kon han jeuet tameudoa keu hana tarekat, tapi hana rhab até teuh. Ha, bah deh. Jadi, na rhab até teuh, Bila geutanyoe taneuk pimpin-pimpin doa, beuna tarekat. Ya, ban. Nyoe bèk salah deungoe. Bèk neupeugah teuk nyoe hana tarekat, han trok. Ya, ilôn hana lôn peugah han trok pahala, cuma hana rhab até teuk. Hana rhab até teuk. Nak rhab até teuk, nak trok pahala samadiyah geutanyoe keupada keusoe mantong nyang tameudoa pada almarhum, nak rhab até teuk beuna tarekat, beuna tasamadiyah keu droe dilèe, baru tasamadiyah keu ureueng laén. Ha, mudah-mudahan meunan Abu Musi. Ya. Waalaikumsalam. Apabila sidroe ureueng maksiet dan meninggal dunia, oleh dilakukan fardu kifayah oleh ureueng udép, oleh nyan lam khutbah geukheun, nyoe beutôi nyoe ureueng meuiman, nyoe beutôi nyoe ureueng nyang seumbahyang, nyan tapeunyoe nyoe, ureueng inong nyoe, ureueng agam nyoe, nyan na jitamong dalam kategori syirik nyoe. Mohon penjelasan dari Abi. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saboh teuk atra Abu Musi, doa kepada ayah teuh, kepada mak teuh, peue na suah taseubut nan, atau jeuet deungon Allahummaghfirli wa li abi. Ya Allah, neupeuamphon bagi lôn dan bagi mak lôn. Dan bagi ayah lôn. Meunyoe meusigoe bandua, Rabbighfirli wa li walidayya. Ban. Mudah-mudahan jeuet ngon takheun wa li walidayya dan meunan nyang seubut lam hadis dan meunan nyang seubut dalam ayat Al-Quran. Ya, ban. Dan dalam tarekat pun meunan jeuet nafsa ummi. Allahumma ij'al wa ausil mitsla tsawabi ma qara'nahu. Neupeutrok, ya Allah, miseul pahala nyang kamoe baca, nyang lôn baca nyoe samadiyah dan tahlil keupada roh mak lôn. Ya, meunan. Dalam tarekat cit meunan. Kemudian takziah bak ureueng meuninggai. Cit ka ta-eu ureueng nyan, ureueng hana teubayang. Ka ta-eu ureueng nyan, cit hana ibadat. Kon teubayang mantong, laén-laén hana. Cuma lé ureueng takziah geutanyong, nyoe almarhum nyang dikeue tanyoe nyoe, kon nyoe ureueng meuiman? Ha, nyan tuah tajaweueb nyoe. Sabab kon nyoe na geusabayang, kon nyan geutanyong. Jadi, meunyoe tanyong kon nyoe na geusabayang, nyan salah tanyong. Ya, bari. Nyoe cara ureueng teumanyong, kon nyan geutanyong lagèe lôn. Cara ureueng teumanyong. Kon nyoe ureueng meuiman, nyan tuah tajaweueb nyoe, sabab iman teusöm. Seulama iman sidroe ureueng, seulama hana tateupeue gobnyan ka meubalek ka jeuet kafé, teutap suah kheun gobnyan ureueng mukmin. Nyan meunan. Sidroe-droe ureueng meuiman, seulama hana teubukti buet geuh geupeubuet buet nyang jeuet keu kafé, gobnyan han jeuet kheun kafé, teutap suah kheun gobnyan ureueng meuiman. Meunyoe takheun kafé, geutanyoe nyang kheun jeuet kafé. Ha, meunan lé, kon nyoe ureueng meuiman, nyoe, tuah jaweueb. Ha. Kon nyoe ureueng göt, ureueng jroh, nyoe, tuah jaweueb. Meunoe deh. Ha, neupeugah Nabi, apabila gata hadir bak janazah, nyan bèk takheun keu janazah nyan, keucuali nyang takheun bi khairin, deungon atra nyang göt-göt. Kareuna tutoe geutanyoe doa. Tutoe geutanyoe doa. Neukalon ureueng-ureueng awai, geutanyoe yue beuet-beuet. Hai ureueng tuha awai, dia mantong beuet di masa nyan. Tawoe bak beuet. Pajan tawoe nyan? Baroe, po keu nèk-nèk. Pada buah meutuwah gata. Nyang geuseuôt, meutuwah gata nyan. Nyan doa. Nyoe kheun doa nyan keu ukeue. Mudah-mudahan ukeue gata jeuet keu ureuëng meutuwah. Jadi tutoe geutanyoe doa jih. Nyang keujeuet lé Nabi geupeugah, bék takheun keu manyét keucuali beudeungon atra gét. Nyan ban. Teuingat lôn, na saboh riwayat, na sidroe ureuëng brok habéh brok lagée haba nyoe, seumayang hana. Nyang na buet cit peungeuet gob. Buet duek i keudè. Asai trok ureuëng jamé-jamé, hai ureuëng kon ureuëng sekitar nyan, ureuëng jamé trok bak keudè daerah geutanyoe. Geumeurumpok jih gobnyan. Ho na langkah Teungku? Langkah pulang, oh ma Teungku piôh. Teungku piôh, tajieb ié lé. Nah, nak Teungku istirahat, tidak Teungku beurangkat keudeh. Ya, oh gét cit. Nah, jieb ié, geupajoh wéh oh gét troe. Ai, lôn jak WC tak apa? Hana geukisah-kisah lé. Jra jamé bak bayeue. Singoh lagée nyan lom. Nyan ban buet sabe. Jadi bak saboh uroe geujak keu mubeue. Jadi rauh gobnyan jak keu mubeue, rot tueng ngon balée Teungku Seumeubeuet. Paih watée gobnyan jak, teungoh geusurah lé Teungku, meunyoe ureuëng kheun keu geutanyoe, peulom na 40 droe ureuëng kheun geutanyoe gét, nyan mudah-mudahan gét. Meunyoe ureuëng 40 droe kheun geutanyoe brok, nyan mudah-mudahan geutanyoe brok. Karena lam 40 droe nyan peugah Nabi na aulia sidroe. Oh, meunan, eh? Ya, nyan sira geujak, jak rabe keubeue. Meunan rupanya. Meunyoe meunan meunoe. Sidroe watée rab maté ku peugah meunan tu. Ya, ban. Kira-kira gobnyan ka sakét keuneuk meuninggai, geuhôi dua droe ureuëng. Nyoe lôn peugah bak droe, lôn upah bak droeneuh, neusayang keu lôn. Nyoe pat neucok péng. Idroe dum noe, idroe noe sadum. Droeneuh singoh watée lôn geuintat dari rumoh geuba janazah lôn u kubu, droeneuh jak rot keue, idroeneuh jak rot likot. Nyang rot keue neukheun, nyoe manyét nyoe, nyoe manyét gét, neuseuôt droe likot, nyoe nyang meunan. Nah, jadi geumubuet teuk. Mulai geurak lé ureuëng gulam janazah di rumoh, geujak rot keue sidroe likot sidroe. Rot keue tukang kheun. Nyoe manyét nyoe, nyoe manyét gét, nyoe. Nyoe manyét nyoe, nyoe manyét gét, nyoe sampai trok bak kubu deh. Ya, jadi óh lheueh nyan geulumpoe lé sidroe ulama, memang neubri teumpat nyang jroh uleh Allah. Jadi, tutoe geutanyoe adalah doa. Nyang keujeuet, geutanyoe pat nyang takziah geutanyoe. Kon nyoe almarhum nyoe asoe syeuruga, suah seuôt doa nyan. Suah kheun nyoe doa. Suah seuôt, bék kriet, hanjeuet kriet geutanyoe. Geutanyoe kriet keu gob, teungoh gob kriet keu geutanyoe. Ha, nyan suah seuôt, nyan doa. Ha, mudah-mudahan. Waalaikumsalam. Masalah perluasan masjid. Perluasan masjid. Yang daripada kaum dia masjid, kelompok nyoe bangunan. Bangunan nyang na nyoe, nyang nomor kelompok. Untuk kira hukum. Dia tu campur nyoe. Jadi kira ada ganggu. Tapi karena kesehatan sembahyang berjamaah, ini yang pertama dia raya. Anda itu. Baik. Ya, wabarakatuh. untuk perluasan masjid. Lôn rasa meunyoe untuk perluasan masjid, ha, tawa tapok, tawa tasambong bak binéh. Keumudian meunyoe peuluwah, mana peuluwah sambong bak binéh, ha, tawa tapok. Jadi meunyoe tapok, makna jih peugah laén, kan peuluwah. Bah that meunan. Di lôn masalah masjid nyoe nomor dua yang termulia di sisi Allah. Yang pertama Ka'bah, yang kedua masjid. Nyoe bangunan yang termulia di dunia. Dan termulia pada malaikat di langit. Sebagaimana Ka'bah bercahaya u langit, masjid pun bercahaya bagai bintang watée geu-eu lé malaikat langit keunoe bumoe. Jadi oleh karena nyan, lôn lakée meu'ah. Jadi masalah masjid hana beurani lôn bri jawaban. Mantong abu-abu tanyoe nyang dua-dua nyang meunan tadi. Nyang beurani lôn bri jawaban keu bék. Nyang meunan. Nyang beurani lôn bri jawaban keu bék. Teuma meunyoe peureulée, meunyoe hana teurimong keu bék, ka keuh tulông jak bak abu-abu nyang tuha-tuha. Nah, bak abu lôn keudeh, nyang bék bak tu ju keudeh. Ya, meunan. Nah, dan takalon mantong göt. Ha, namun demikian, cit tanyong bak gurée-gurée tanyong, rakyat nyang tuha-tuha bak abu tanyong, sabab nyoe masjid nyoe. Masjid, hanjeuet tabarakaho nyang mati. Ha, nyang ka. Ka. Masalah masjid nyoe, renovasi, rencana panitia, berarti nyoe leumiet po tamong u dalam, bukan po untuk po. Tetapi po jih utama oleh ulama, kemudian tiep sekali artinya nyoe atau nyang di nyoe kan tapi nak lain. Dan artinya tak perlu ke timbunan seperti itu. Nah, karena artinya tacok binténg nyan tapi na ho laén dan tacok tanoh ka boh na. Nyan cara laén. Itu luwat tacok nyoe karena itu tacok dapat nyoe, tatuduh ke dalam. Nyang mana? Jadi, ho nyoe bukan tapinah ho laén. Bukan tapinah ho laén. Taboh dalam. Taboh dalam tu. Ka. Teuma taphok taboh dalam, peue han geukheun lé phok. Nyoe meusti taphok. Puéng-puéng jih tapasoe lam meuseujid barô tapeugah. Peu kheueh nyan han geukheun phok meuseujid. Jadi meunoe mantong lagée lôn peugah. Tulông langkah bak abu-abu tanyoe meunan mantong. Nah. Sehingga ureuëng aku, sehingga nyan, sempurna ya itu. Upah nyang liput sikilo dalam sikilo 100.000. Nyan teubang ureuëng nyan, jicok péng daripada nyan. Jadi gobnyan jipeuupah lé bui. Jipeuupah lé bui. Keu eungkoh jijok. Dalam sikilo, sia bui. Keu eungkoh lét jibi yuem bui. Hai lam sikilo bui 40.000 ka yuem bui. Upah lét bui. Keu eungkoh lét jijok yuem bui. Nah, ban. Jadi, bui hana yuem. Bui hana yuem. Najis han sah tapulo. Ya, kan han sah tapulo ka hana yum. Jadi, meunyoe meunan péng nyang jicok, ya, lé ureuëng peubloe sie bui han sah. Karena han sah peubloe. Ya, jadi ban ka han sah jicok lé ureuëng peubloe sie bui, han sah jôh keu eungkôt lét bui. Ya, meunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sidroe ureuëng malém mangat. Tapi karena geupeugah bila ureuëng-ureuëng nyoe ibadat meu'ah, katakan. Tapi kadang-kadang Fatihah ka jameun, nyang geupaké sampai ka tuha. Hana diuntung. Meumada deungon tajak 3003, lagi jak deungon surah phon. Peue na tidak meu'ah lagée nyan ibadah nyan, karena na meunukor 3003. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Ileumèe teuntang ibadat, teuntang seumbahyang, teuntang bacaan geutanyoe, nyan nyang peutama ilèe, nyang wajéb tiep bunoe ka jeulaih. Lagèe bunoe phôn, karena nyang tugas nyang peutama nyang neubi lé Allah meununtut ilmu, nyang wajéb meurunoe nyang ka jeulaih. Teuma ka tajak meurunoe. Bak tajak meurunoe, nyoe ureuëng teubagi dua. Nyang peurtama, óh watèe geumeurunoe, watèe geupeurunoe lé gurèe, memang jeuet laju cit. Gleh pikeran. Jeuet laju lagèe peurunoe gurèe. Seunang até-até gurèe keudéh. Jareueng that keu nyak nyoe, hanjeuet tapeurunoe ka jeuet. Keumudian na di antara geutanyoe, óh geupeurunoe lé gurèe, beurigén gurèe-gurèe. Hana jeuet-jeuet deuh. Beurigén gurèe-gurèe. Ayo kheun, fa kaf, fa droe nitôn. Fa kah ka kheun, fa droe nitôn. Beurigén gurèe-gurèe. Ka, nyan pada saat hana pat lé meurunoe nyan. Geujak bak gurèe nyoe, beurigén gurèe nyoe, geujak bak gurèe jéh, beurigén gurèe jéh, nyan hana pat lé meurunoe nyan. Nyan óh watèe lagèe nyan ka trok bak peumeu'ah. Ka tahu. Óh lheueh nyan, geutanyoe nyang ka tuha. Allah, sesuatu peurintah nyang neupeurintah pada geutanyoe, hana neuyue lé Allah pada geutanyoe buet nyang han ék tapeubuet. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana neupeubrat lé Allah saboh-saboh jiwa hamba, keucuali nyang neupeubrat nyang neuyue, wus'aha, nyang sanggob-sanggob jipeubuet. Lagèe cuntoh umpama, seumayang fardu, seulama mantong ék tadong, Allah neuyue dong deungon hana paksaan kareuna mantong ék. Tapi pada saat geutanyoe han ék lé tadong, neubi keulonggoran lé Allah, jeuet taduek. Kareuna mantong ék taduek, han ék tadong, mantong ék taduek. Oh, duek, han ék tadong, duek. Hana neupaksa neuyue dong. Oh, han ék lé taduek, nyang ék, taéh. Oh, jeuet cit. Han ék taseumayang sira taéh nyang suah tagulée-gulée. Aku sira gulée-gulée pih jeuet. Jadi neubi keulonggaran lé Allah. Jadi geutanyoe ka tuha, geutanyoe agam nyoe peurumoh teuh kana, kadang cit ka dua peurumoh teuh ka lhèe, aneuk teuh kana padum neuk, nafakah peureulèe tamita. Jadi meunyoe geuyue beuet lagèe nyoe mantong ubeut teuh, nyoe han sanggob lé tanyoe. Nyan mandeh kana tanggongan nafakah, su takeureuja lé geutanyoe. Ya, meunan. Jadi, di bidang menuntut ilmu, neubi keulonggaran. Ya, ban. Sigoe minggu sigoe nyoe daripada hana ka jeuet. Daripada hana, ka jeuet ilèe. Fatihah, Fatihah tabeu. Artinya lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe han item roh lé ka jeuet. Ya, ban. Han item roh lé, ka jeuet. Cuman meunoe, nyan geutanyoe geukheun ureueng ummi lam istilah agama. Untuk seubayang droe sah. Ya, dai mu han jeuet. Ya, meunan jih. Gob arai keu niteuh yo ka. Ha, kan? Ha, nyan untuk seubayang droe sah. Ha, dai mu han jeuet. Ya, meunan. Ka, ka? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Wakaf atau taneuh. Fungsi nyan ka meunan. Jika jadinya ini pulo, taneuh wakaf pribadi nyang Sidroe cit geuwakaf tanoh keu aneuk. Oh, keu aneuk. Nyoe jelas wakaf. Kon hibah. Jelas wakaf. Jadi, harta wakaf, apakah wakaf nyan kepada umum? Ya, kheun wakaf umum, nyoe lampôh sawét lôn, lôn wakaf keu bandum ureueng miskin nyang na di dalam gampông nyoe. Nyan hasil jih pot keubawa keu mandum miskin. Nyan wakaf untuk umum, keu umum miskin. Na wakaf keu masjid. Nyan wakaf masjid kon untuk umum. Wakaf untuk masjid. Na lampôh u, lampôh u sidroe ureueng geuwakaf keu masjid. Nyan atra masjid, bèk takeureuja dapat u. Hai atra masjid, hai lampôh atra umum. Kon nyan. Kon. Nah, nyan atra masjid. Kon atra umum. Ya. Nyang keulhèe wakaf keu pribadi ureueng, nyan lagèe nyoe. Ha, pribadi ureueng jeuet keu ureueng laén, jeuet keu aneuk. Ha, wakaf keu pribadi ureueng. Ha, jadi atas nama wakaf, peue keuh wakaf keu umum atau wakaf keu suatu jihad, bebas daripada manusia, yaitu lagèe masjid, nyan hak bebas kheun, bebas daripada manusia. Apakah wakaf kepada pribadi ureueng? Arti nama harta wakaf adalah milik Allah. Arti nama harta wakaf milik Allah. Meunyoe taneuk peubloe, jak lakèe idhin bak Allah. Keempat, ha, seulama gohlom lakèe idhin bak Allah, hanjeuet peubloe. Ya, meunan. Manfaat lakèe teuma. Ha, jadi hana cara. Di harta wakaf hana cara untuk jeuet tapeubloe, kecuali surah-surah pada ketika nyang ka geuidhin oleh agama. Ha, nyan wat ka watèe sangkeng that. Kon sangkeng deuk geutanyoe. Meunyoe hana tapeubloe, harta wakaf nyan gadôh. Harta wakaf bak binéh krueng, ipeuek di krueng. Hana tapeubloe gadôh. Peubloe tabloe laén, bèk gadôh. Na lampôh wakaf. Ka jitarek, jiacék, idak peugöt ren lé peumeurintah. Tuwah bi. Peubloe, jibayeue lé peumeurintah, bloe laén. Nah, nyan surah-surah kecuali jih. Nah, jadi untuk keselamatan harta wakaf. Nah, jadi meunyoe kon ketika-ketika lagèe nyan, hana cara untuk tapeubloe. Nah, karena milik Allah. Nah. Masalah ija. Ya, phon nyang meunyoe seumayang. Biasa beurada bak uroe deuh meunyoe cahya di ureueng. Beurada lam seumayang hana di ureueng. Nyang meutuah huköm nyang seumayang, sah, sah. Nyang makin meuhai, ya, makin mudah. Meunyoe tadong ija, ija, ija. Ija tapinggang. Keu seumayang. Meunyoe tadong lam uroe trang, deuh. Hai deuh, deuh putéh-putéh deuh. Ha, deuh bak pha, mé bak ureueng agam. Ha, meunyoe watèe tatamong lam masjid, han deuh lé. Bak ka agak padat bacut, ka meubayang. Ha. Pulang meja meuhai, bukan? Jadi nyang geuyue dum warna aurat. Nyang geuyue tôb warna aurat. Kon geuyue tôb beuntuk. Barô hanjeuet tapakèk ija lipéh, nyang lipéh jih, watèe taeu rot luwa, deuh warna kulét. Meunyoe seukeudar meubayang-bayang nyan hana peue-peue, mantong jeuet pakèk. Nah, meunyoe ureueng itam, deuh itam. Meunyoe ureueng putéh, deuh putéh. Meunyoe na parot, parot-parot deuh. Deuh warna kulét. Jadi lipéh dum nan nyang hanjeuet pakèk. Nah. Meunyoe seukeudar meubayang-bayang sagai, kiban warna kulét jih, nyan hana kutu'oh. Ah, nyan hana peue-peue, jeuet pakèk. Ya, ban. Dan hana geuyue tôb beuntuk pih. Beuntuk hana geuyue tôb. Sehingga tasah seumayang hai luweue. Sah seumayang hai luweue. Kamoe beuntuk seumayang hai luweue. Sah. Hai arat, ada arat that pih jeuet. Nyoe keuh sah seumayang lé. Namun, meukruh, tatôb aurat nyang membentuk tuboh, meukruh nyang seumayang sah. Nyoe bicara keu sah lé. Ya, ban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu pertanyaan. Yang pertama sekali, geutanyoe na takeureubeuen, kadang ka makruf lam gampông, asai tujoh droe ureueng saboh rumoh. Keubeutulan nyoe keumampuan nyoe ureueng. Jadi, takeureubeuen saboh kaméng laju meunoe, geutanyoe dan nyoe keureubeuen nyoe keu lôn dan keuluwarga lôn. Keumampuan saboh kaméng. Nyang keudua, geutanyoe umum jih apabila ureueng chik geutanyoe trok utang lom, geupeuralih keupada aneuk, seudangkan aneuk han ék dilunasi utang seubanyak lagèe nyan. Karena tadeungoe seujarah apabila hana soe tanggong utang nyan, han, seujarah Nabi watèe peugah, hana jak peubuet ibadat seumayang keupada ureueng nyan. Kiban cara cit, karena geutanyoe aneuk han bèk malèe bunoe lagèe peugah nyan ka tatanggong. Peue ureueng chik geutanyoe nyan teuleupah dari utang karena geutanyoe aneuk nyoe hana tanggong sabe. Akhirnya saboh teuk lagi, geutanyoe nyang peunteng that kan bak masalah binasa iman. Seudangkan geutanyoe na tabeuet uroe nyoe, jinoe peuet minggu-mingguan hana that teukaji lé masalah nyang membatalkan iman. Seudangkan na lajur geutanyoe ka teubiet kata-kata nyan membinasakan iman. Tapi geutanyoe ka tuwoe teuh. Meusti tatanyong inoe bak ureueng padum boh nyang membinasakan iman. Mungken ka tuwoe teuh. Mungken na teuingat mungken dua lhèe boh lagèe nyan. Tapi saboh nyan ka tuwoe, tapi harôh tasebutkan nyan. Geutanyoe seudangkan beribadat dan sebagainya na tapi. Peu kheueh watèe uroe-uroe teurakhir geutanyoe tapeuteubiet kata-kata nyan, nyang seuhingga geutanyoe abéh umu teusingoh, ataupun aleuh nyan, seudangkan geutanyoe ka tuwoe teuh masalah huköm nyang membatalkan iman ataupun nyang membinasakan iman. Nyan mohon penjelasan lagi, hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama, masalah kurban. Nyang ka maklum bak hukum agama, saboh leumo atau saboh keubeue jeuet tameukongsi tujoh droe ureuëng. Meunyoe kaméng, nyan sidroe ureuëng. Ya, teuma jinoe tanyoe lam keuluwarga nyang na keumampuan beulanja untuk kurban cuma ukuran saboh kaméng nyang na péng teuh, saboh kaméng. Ha, tasie ju saboh kaméng nyoe kurban keu lôn dan keu keuluwarga lôn. Peue jeuet tameukongsi tujoh teuh bak saboh kaméng. Hai meuseu na tujoh lam keuluwarga. Ha, nyan meunyoe meunan taniet, nyan nyang kurban keu geutanyoe, keu keuluwarga teuh jilé pahala. Nyan meunan. Nyang kurban keu geutanyoe sidroe, keu keuluwarga teuh jilé pahala, sama dengan geutanyoe tabri pahala kurban keupada keuluwarga teuh. Nyan ban. Artinya, singoh lé aneuëk-aneuëk geutanyoe bila na keumampuan jih, bak droe jih tuan jikurban lom. Nyan ban. Karena tabri pahala nyang kurban geutanyoe, tabri pahala keu ureuëng laén jeuet, hadiah pahala keuh. Nyan ban. Lagée Rasulullah, kurban lôn dan keu umat lôn. Nyan ban. Kemudian yang kedua, utang ureuëng syiek teuh, ureuëng syiek teuh ka meuninggai. Jadi uroe takziah, lé ureuëng takziah geupeugah, ya, bila na utang-utang almarhum, meunyoe kadang na, bék lé neupeu-utang almarhum, neupinah alamat utang keupada aneuëk almarhum nyang na di sampéng ulôn tuan nyoe pat. Nyang geutanyong bak aneuëk, beuseudia neutanggong utang ayah ulôn tuan si, ganggu. Ya, geuseuôt hana cit ganggu. Ka. Utang geutanyoe. Lheueh tamutang. Meunyoe memang bit hana ngon tabayeue. Memang bit-bit hana ngon tabayeue. Nyan lé Allah neukheun bak ureuëng peu-utang, han jeuet lakée. Neukheun lé Allah bak ureuëng peu-utang, han jeuet lakée, hana ngon bayeue. Bi tempo meusidroe teuk deh. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Meunyoe ureuëng utang nyan ureuëng nyang papa, bi tempo sampai pajan na keumudahan. Hana bi lakée lé Allah. Bukan adat lakée pih hana pakcok. Nyang na jeuet paké mantong. Ha, jadi lé Allah hana bi meupaké lé. Hana ngon bayeue, bék tunggai. Bi tempo lom. Ya, baga. Sampai maté teuh hana ngon tabayeue, hana neupeu-utang lé Allah. Uroe akhirat hana mutang lé. Neubayeue lé Allah. Ha, jadi nyang meusangkot utang, oh watée geutanyoe maté, na ngon tabayeue, hana ngon tabayeue. Nyan nyang meusangkot. Lheueh tamutang, na ngon tabayeue, han tatem bayeue hingga meuninggai. Nyan nyang meusangkot. Nyan nyang haba bunoe Rasulullah neugisa han teubayang jeunazah, mutang hana bayeue. Ha, na memang na ngon bayeue. Jadi meunyoe memang ureuëng syiek na harta neukeubah lé Allah, na utang hana ngon geubayeue oleh aneuëk, harta nyan bék ilée peurai, bayeue utang lé. Peue atra nyang meusangkot deungon ureuëng syiek nyang menyangkut deungon harta, utang, fidyah puasa. Peue puasa? Pulom, kafarat sumpah. Pulom, haji. Bèk ilèe peurai, laksanakan nyan. Bayeue lé. Baru jeuet peurai. Ha, jadi meunyoe na harta, oleh aneuk suwah tanggong dan wajéb bayeue. Ya, mak. Jadi meunyoe ureueng mutang nyan memang hana geubayeue, nyoe memang hana mikat ngon utang nyan. Ya, neubayeue oleh Allah. Ya, mak. Ha. Kan kabeh? Peue saboh teuk? Na saboh teuk? Iman, ha? Ha, iman. Akidah. Jadi, agama. Agama terbagi dua. Agama dalam bahasa tanyoe, syariat dalam bahasa agama. Syariat na bagi dua. Yang pertama, asal syariat. Yang kedua, furu' syariat. Asal syariat nyan dasar agama. Furu' syariat nyoe cabeueng-cabeueng nyang tapeudong ateueh dasar agama. Asal syariat adalah akidah. Furu' syariat adalah ibadah, bidang fiqah. Jadi bandua nyan, ilmu tentang akidah, ilmu tentang ibadah, bandua nyan rôh lam utlubul ilma. Tuntutlah ilmu. Bandua ilmu. Ilmu di bidang akidah, di bidang untuk turi Allah, di bidang untuk turi Rasul. Ilmu tentang ibadat. Karena memang han sah ibadat kalau memang Allah hana taturi. Memang han sah ibadat kalau memang Rasul hana taturi. Allah ka taturi, Rasul ka taturi, itu geutanyoe ka na iman. Dudoe iman nyang ka na hana taseulamatkan. Dan iman nyang ka na geuyue peuseulamat, bèk na tutoe nyang membinasakan iman. Bèk na buet nyang membinasakan iman, bèk na itikeuet laén nyang membinasakan iman. Jadi, suah tajaga lhèe macam. Bèk na tutoe nyang keureuloh iman, bèk na buet teuh nyang keureuloh iman, bèk na itikeuet teuh nyang keureuloh iman. Nyoe suah jaga. Jadi, ternyata hana taturi teuh tutoe-tutoe nyang jeuet keu binasa iman, atau kiban buet nyang jeuet keu binasa iman, atau kiban itikeuet nyang jeuet keu binasa iman, hana taturi, sehingga roh takheun tutoe nyan, tatangka hana peue-peue. Roh takheun tutoe nyan, tatangka hana peue-peue. Padahai ngon takheun nyoe, ngon takheun nyan geutanyoe keu lé lam iman. Contoh. Ya, contoh. Meringan-ringankan syariat. Kon nyan lam masalah laén? Meringan-ringankan syariat. Meringan-ringankan buet agama. Makna meringan-ringankan, melecehkan, menghinakan buet agama. Walau buet sunat. Walau buet sunat. Meunyoe talecehkan, murtad. Contoh, geukheun lé sidroe ureueng, "Nyoe uroe Hamèh atawa uroe Jumat." Peue teuma? Hai kon sunat koh ukée uroe nyoe uroe Jumat. Ka koi kah, ikén sajan ku. Hai sunat koh ukée uroe Jumat, ada sunat pian sajan ku, ka koi kah deh. Itu melecehkan agama. Menghinakan agama. Ha, nyan salah saboh tutoe jih. Dan model meututoe-tutoe laén nyang model-model nyan. Pakri. Apa lom droe kuna barokon meunan, mengucap cuk deh. Ya, apa lom droe kuna barokon mengucap cuk deh. Ha, na tuah bagoe mengucap di rumoh teman-teman. Ha, mau di rumoh dah. Ya. Teuma han geupeumeu'ah. Sabab hana tateupeue. Ka geupeumeu'ah ata hana tateupeue. Meunyoe geupeumeu'ah ata hana tateupeue, leubeh göt bèk tateupeue mandum, keuneuk geupeumeu'ah mandum. Keupeue teuabeuet. Bukeupeue teuabeuet hék teumantong, sabab meunyoe hana tateupeue geupeumeu'ah. Ya, ka. Jadi nyang geupeumeu'ah bagi geutanyoe nyang hana teupeue, dua droe ureuëng. Nyang peutama muwalah. Muwalah, ureuëng ban tamong Islam. Nyan tutoe peuteubiet, nyan mantong wajar. Adak tapeubeuet gohlom trok keunan, gohlom teupeue. Nyang peutama. Nyang keudua, nyang geupeumeu'ah, ureuëng hana pat beuet. Jiôh ngon ureuëng além. Dumna jiôh. Geujak beungoh, geujak beuet han trok goe seupôt. Dumna jiôh ngon ureuëng além. Lé geupajoh bu beungoh i rumoh. Geugapiek keu Quran, geujak bak rumoh teungku. Lheueh geubeuet meudua krek geuwoe, han trok mugreb u rumoh. Nyan jiôh hana tuwah jak lé. Tapi meunyoe jiôh trok tajak, tabeudôh beungoh, trok tajak bak rumoh teungku cok uroe, lheueh tabeuet siat, tawoe trok mugreb u rumoh, tuwah jak. Nyoe ka saban lagèe contoh. Tajak mugreb, trok bak rumoh teungku malam, tawoe singoh beungoh. Ka saban. Saban nyang tajak beungoh trok cok uroe dua seupôt. Nah, jadi, yang pertama nyang peumeu'ah bagi orang muphom muwalah, yang kedua ureuëng tinggai daerah nyang hana ureuëng além. Tapi meunyoe geutanyoe nyoe taduek cit sajan kawan ureuëng além, pakon lé tacaci ureuëng além? Pakon tacaci ureuëng além? Pakon han tapeutoe tajak mita iéleumé bak ureuëng além nyan? Malah tacaci. Hadirin kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah. Nyoe lôn bi pangkai biôh. Adak hana tem jak beuet nyang ureuëng além bèk neucaci. Pakon meunan lôn peugah? Kheun Nabi, maksiet bèe nyang maksiet. Tapi bila na gaséh até keu ulama, sép nyan pangkai untuk tamong syeuruga. Maksiet bèe nyang maksiet. Tapi bila até na gaséh keu ureuëng além, keu ulama, sép nyan pangkai untuk tamong syeuruga. Ibadat bèe nyang ibadat, taat bèe nyang taat. Kalau até benci keu ulama, sép nyan pangkai untuk tamong nuraka. Ibadat hana yum. Meunyoe até benci keupada ureuëng além, ibadat hana yum. Sép nyan pangkai untuk tamong nuraka ngon benci keupada ureuëng além. Nyan ban neupeugah oleh Nabi. Dan mudah-mudahan Peue nyang ka lôn tuan sampaikan, mulai daripada pertama sampai terakhir. Mudah-mudahan yang pertama jadi manfaat kepada lôn tuan dan kepada geutanyoe bandum. Teuma nyang saboh lôn lakée meu'ah, nyang han sanggob lôn bri jawaban masalah masjid. Nyoe lakée meu'ah. Pakon han sanggob lôn bri jawaban, mantong abu-abu tanyoe nyang laén-laén. Dan hanjeuet lôn bri jawaban. Betul, Pak Abu. Pertanyaan dari beliau. Pernah geuneuk meukeureubeuen korupsi, hana geuwasi, oh, dia. Yang kedua, pertanyaan beliau, inoe aneuk ka kaya, ipeuupah haji Rosi nyang ka meuninggai, oh, dia. Demikian. Aneuk geuneuk keureubeuen keu ureueng syiek, keu ayah atau keu mak, sedangkan hana wasiat. Lé ayah, lé mak hana geuwasiat bak aneuk, bila meuninggai lôn ka tulông si keureubeuen keu lôn, hana geuwasiat, teuma lé aneuk geuneuk si keureubeuen ék jeuet, nyoe khilaf. Khilaf ulama, khilaf pendapat. Na ulama nyang peugah jeuet, na ulama nyang peugah han jeuet. Teuma meunoe, meunyoe taneuk sie tadong bak pendapat ulama nyang peugah jeuet, tasie aju. Nyang meunan jih. Nah, nyang meunan. Khilaf pendapat. Na ulama nyang peugah han jeuet, sabab hana geuwasiet. Na ulama nyang peugah jeuet, adak hana geuwasiet. Teuma lé geutanyoe cit brat ingat keu ureueng chik teuh. Taneuk sie keureubeuen pakri. Ka keuh tadong bak ulama nyang peugah jeuet. Teuma meunoe sagai. Antara nyang peugah jeuet ngon han jeuet, nyang kuat han jeuet. Ha, nyang meunan sagai. Nyang kuat han jeuet. Teuma na pendapat nyang jeuet. Ha, nyang meunan. Ka nyang keudua, haji. Aneuk peubuet haji keu ureueng syiek. Peue ék jeuet. Hanya ureueng syiek hana lé jeuet kan? Ka nyang meunan? Peue ék jeuet. Maksudnya hana wasiet kan maksud? Ha, jeuet. Ha, meunyoe haji jeuet. Ha, anak memberi haji kepada orang tuanya. Jeuet. Ha. Nyan hana meukhilaf nyan. Ya, saboh lagi, Ustaz Fahmi. Gat. Silakan melalui posting SMS. Jadi, sesuai dengan penjelasan Abi bunoe bahwa ketika dilakukan akad wakaf, maka kepemilikan berpindah kepada Allah, artinya menjadi hak Allah. Milik. Jinoe na ureueng geuwakaf tanoh blang, leutak jih toe binéh jalan. Kemudian mungkin peue aleh permasalahan, tanoh blang nyang na di samping jalan tersebut geuibdal, geugantoe deungon tanoh blang laén nyang luasnya sama, rupa sama, cuma leutak jih sagai berbeda. Meunan. Jadi, harta wakaf, lheueh tawakaf, berpindah milik sepenuhnya kepada Allah. Nah, kemudian, lheueh diwakaf lé gob, nyoe nyang biasa. Lheueh wakaf lé gob, kheun geutanyoe, nyan tanoh wakaf nyan hana manfaat sagai. Tatuka keudeh ngon jih. Na hasé lôn bacut. Nyoe lôn lakée meu'ah. Pakon hana wakaf laén ata droe nyang na manfaat? Keupeue na peugah ata wakaf hana manfaat? I gob jiwakaf nyan tanoh. Meunyoe tatem, tak peue na manfaat. Ateueh tanoh nyang ka jiwakaf lé ureueng. Makna peubloe adalah pertukaran. Makna peubloe, pertukaran. Adakala tatuka ngon péng, adakala tatuka ngon barang laén, nyan nan peubloe cit. Jameun yoh gohlom na mata wang, geumé boh u, geupeubloe ngon breueh u keudè. Tuka barang, yoh gohlom na mata péng. Jadi, makna peubloe adalah pertukaran. Jeuet ngon péng, jeuet kon ngon péng. Tanyoe nyoe tatuka ngon tanoh jih, nyan peubloe cit nan jih. Ya, meunan. Hanjeuet, tetap hanjeuet. Ya. Betul. Ada masalah wakaf. Jinoe seumeujid Kiban? Seumeujid ka na beudroe. Akhé kali di panitia, kerja wakaf nyan jeuet. Oh, aman. Untuk kemudian. Meuseujid teungoh peugöt. Han sép péng lé panitia, pat tacok péng untuk tapeugöt meuseujid. Nyang na tanoh wakaf pat. Peue jeuet tapeubloe? Kareuna peugöt meuseujid han sép péng lé panitia. Hana meuseujid nyang peugöt ngon péng panitia. Nyang ka saboh. Ha? Nyang ka saboh lé. Peue susah panitia, hana soe yue peugöt ngon péng panitia. Dan lé Allah hana geukarat peugöt meuseujid beubagaih lheueh, hana. Hana geuyue karat lé Allah. Apa? Ha, jadi bèk tapeutamong meukarat geutanyoe. Atra-atra hanjeuet peubloe, dia peubloe meukarat that. Hanjeuet meukarat geutanyoe, ya, ka meukarat Allah. Lé Allah hana geuyue karat. Waalaikumsalam. Lôn na dua pertanyaan lagi nyang phôn. Dari penjelasan Nabi bunoe bahwa urutan nyang phôn, ketika ureueng alim nyang mungkin keu agama bunoe, ureueng alim nyang beudak lakukan. Bukan mungkin contoh bagi jamaah atau bagi ureueng laén, Ustaz Udin hana jipeubuet lagèe menyampaikan bunoe. Ubak tawoe, bukan aku. Pertanyaan lôn, apakah nyang ka hana jipeubuet nyan ka berdosa? Apakah na dosa tambahan karena ureueng alim jeuet contoh hana ada ureueng laén? Nah, yang kedua, dengan iman nyang lagak bunoe, berhubung nyang pun datang 26 ya, nyang ada lalu, Pak. Nyang ada kerja kadang-kadang haram, gitu. Nah, lihat-lihat nyang ke neraka, supaya bah meningkat iman ke, berhubung dengan kerja. Mana lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, di dalam pembahagian buet geutanyoe yang membinasakan Islam, salah satunya na èlmèe hana amal. Ha, èlmèe na bak ureueng nyan, tapi hana geupeubuet lagèe èlmèe nyang na bak awaknyan. Dan meuseue contoh jih lagèe lôn peugah bunoe, geutanyoe jak blang keu meukoh atau di bidang ceumacah-ceumacah, bidang semula. Watèe asa ka, bahkan mungkin meunyoe ban asa mantong jeuet tapundurkan, meusiteungoh jeuem teuk. Tapi lôn rasa meunyoe ka poh 5 nyan hana pat tapundur lé, kareuna tawoe dan tamanoe-manoe lé abéh watèe. Ha, jadi ka poh 5, hana tawoe lé geutanyoe, jiteupeue lé gob geutanyoe ureueng na èlmèe. Ka, sehingga hana geuwoe lah. Seumbahyang gobnyan kadang luwa watèe ban saboh. Kadang geupeuphôn lam watèe, jiteubiet u luwa meusaboh rakaat. Itu teutap dosa rayeuk. Peuteubiet seumbahyang u luwa watèe, walau bacut, saleuem isén u luwa, teutap dosa rayeuk. Ka. Nyang peutanyaan, na meutamah dosa gobnyan ngon icok contoh lé gob. Nyan ban. Jadi ngon hana geuwoe bunoe ngon tinggai seumbahyang nyan ka saboh dosa lé. Teuma ngon icok contoh lé gob nyan na meutamah dosa gobnyan. Jadi, ureuëng além nyoe lôn lakée meu'ah. Ya, ureuëng além sebenarnya tutoe gobnyan dakwah, buet gobnyan dakwah. Tutoe ureuëng além dakwah, buet ureuëng além dakwah. Bahkan leubeh dakwah deungon buet daripada deungon tutoe. Dalam kaedah jih, lisanul hal, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Bahasa keuadaan leubeh paséh, leubeh jeulaih daripada bahasa lidah. Dakwah deungon keuadaan leubeh jeulaih daripada dakwah deungon lisan. Dakwah lé ureuëng dakwah, geutanyoe musti seumayang bak awai watée. Begitu azan, keubah peue nyang na, meunyoe hana halangan, tajak u meulasah atau meuseujid, jak seumayang berjamaah. Itu dakwah deungon lidah. Tapi na sidroe ureuëng hana geupeugah sapeue pokoknyan, asai ka azan, geutiek peue laén, jak u meuseujid. Setiap uroe lagée nyan. Watée gob nyan cap ureuëng. Hana ikheun nyan cap keu ureuëng nyang peugah bunoe. Nyan cap keu ureuëng peubuet. Jadi brat meuikot ngon buet daripada ngon tutoe. Ya, man. Jadi tutoe adalah dakwah, buet adalah dakwah. Tapeubuet saboh buet nyang jeuet keu silap ureuëng laén, dosa teuh. Tameututoe saboh tutoe nyang jeuet keu silap ureuëng laén, dosa teuh. Ka. Kamoe? Ka kamoe lé? Ha. Nyoe lôn balek, nak bék neuteugon ureuëng além. Lôn balek. Ureuëng além rot tuntut ilmu sudah lepas. Kewajiban meununtut ilmu ka glah, sabab na meununtut. Geutanyoe nyang hana meununtut ilmu, dosa dua. Dosa hana meununtut dan dosa tidak mengerjakan. Dua boh dosa. Ureuëng além tinggai saboh dosa. Sehingga sahlah Rasulullah bersabda, "Al-alimu habibullah walau kana fasiqan." Ureuëng além geunaséh Allah walau dia tidak salat. Walau fasik. Pakon? Karena banding ngon geutanyoe nyang hana mita iéleumé, dosa geutanyoe dua. Dosa rot hana mita iéleumé, dosa rot hana peubuet. Ureuëng além cuma tinggai satu dosa, dosa rot hana peubuet. Hanya meunan. Nyan tuan lôn jaweueb, bèk teugon ureuëng além nyoe ka. Pertanyaan atau waktu dari Ridha Madu. Masalah ibadat ureuëng inong. Peue geuibadat di rumoh ureuëng inong atau geuibadat di masjid berjamaah? Di mana-mana macam berjamaah. Nyan pertanyaan. Ureuëng inong peue göt ibadat di rumoh atau göt ibadat di masjid? Ureuëng inong. Nyan meunurot ureuëng. Meunurot ureuëng. Ya. Meunyoe seucara umum, su tajaweueb, göt geujak bak jamaah. Tapi bèk jiôh-jiôh that jak. Ha, bèk jiôh-jiôh that jak. Ha, ka. Pakon meunan? Kiban dan neujaweueb göt geuibadat di rumoh. Oh, tapeugah göt geuibadat di rumoh, rupanya di rumoh meukeuseumayang tan. Kiban göt di rumoh. Ya. Nyoe ureuëng inong hanjeuet lé jak meuseujid, seumayang di rumoh maséng-maséng. Nyoe tiak lôn, nyoe na meulhèe droe nyang seumayang. Man ka leubeh geujak bak jamaah, nak na seumayang. Dan lheueh seumayang nak na wirid meudua krek. Meunyoe rumoh adak na seumayang, wirid nyan gohlom tena. Ha, nyan meunan tadi. Dengan berakhir pertanyaan yang siat nyoe, mengingat pun jeuem ka lewat poh 9, ulôn tuan rasa untuk pengajian geutanyoe nibak malam yang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe padatkan nyoe. Terima kasih yang tidak terhingga geutanyoe ucapkan kepada Abi. Semoga apa saja yang disampaikan oleh Abi di atas segala penjelasan-penjelasannya, wujud bagi geutanyoe sebagai tambahan di dalam memahami ilmu Allah Ta'ala, karena sesuai dengan sabda Rasulullah, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Barang siapa yang dikehendaki kebaikan oleh Allah terhadap seseorang, maka ureuëng nyan akan geubri muphom oleh Allah di dalam ilmu agama. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pemakaman.